Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт паянхи ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Ку салама эпир Шупашкар районӗнчи Шорчекасси ялӗнче пурӑнакан, ҫак кунсенче хӑйӗн сакӑрӑн тӑваттӑмӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвакан Таисия Федоровна Федоровӑна йышӑнма ыйтатпӑр. Ачисемпе ҫывӑх ҫыннисем Таисия Федоровна пирки акӑ мӗн пӗлтереҫҫӗ. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр пурнӑҫӗнче нумай йывӑрлӑх курнӑ, анчах та нихӑҫан та вӗсен умӗнче пуҫне усман. 12 ҫултах фермӑра ӗҫе кӳленнӗ. Ачалӑха туйса курман вӑл. 20 ҫулхи хӗр хӑйӗн шӑпине, аттене тӗл пулса Валерий Павлович Павловпа пурнӑҫне ҫыхӑнтарса ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Пире ҫичӗ ачине пурнӑҫ парса ура ҫине тӑратас тесе ҫӗрне-кунне пӗлмесӗр тӑрӑшнӑ вӗсем. Халӗ анне пӗчченех пурӑнать. Хуҫалӑхӗ те ҫирӗп-ха унӑн, сурӑхсем, чӑх-чӗп усрать. Ҫу каҫа лара-тӑра пӗлмест вӑл. Ҫулӗсене пӑхмасӑр шав пахчара кӑштӑртатать. Тӗрлӗ ҫимӗҫ туса илсе ачисемпе мӑнукӗсене сӑйлать. Мӑнукӗсем те сахал мар унӑн. 12 мӑнукӗпе 18 кӗҫӗн мӑнукӗ час-часах яла пырса унӑн чунне уҫаҫҫӗ. Ырӑ та уҫӑ кӑмӑллӑ пирӗн анне, ӗҫчен те пултаруллӑ. Аннене эпир пырса пулӑшсах тӑратпӑр, ӑна чунтан юратса хисеплетпӗр, вӑл вара пире яланах хапӑл. Эпир, унӑн ачисем, пире ӑс панӑшӑн, ӗҫе юратма вӗрентнӗшӗн, юратса ӳстернӗшӗн анне умӗнче ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр, кӳрентернӗ, кулянтарнӑ самантсемшӗн, вӑхӑтра ҫумра пулайманшӑн каҫару ыйтатпӑр. Юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑр, кил ӑшшине, ҫемье вучахне упраса пыма сана Турри сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, вӑй-хал, телей патӑр. Эпир сана юрататпӑр, яланах асра, хамӑрӑн чӗрере упратпӑр. Ҫак илемлӗ чӑваш юрри сана савӑнӑҫ кӳрессе шанас килет. Ҫапла саламлаҫҫӗ Таисия Федоровнӑна хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, пӗр тӑванӗсен ачисем, ҫемйисемпе мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫавӑн пекех аслӑ хӗрӗн Клара Валерьевна Васильеван юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ. Эпир ӑна та чӗререн саламлатпӑр. Хӗвел пайӑрки пекех ҫепӗҫ те ҫутӑ пул. Ҫак илемлӗ пурнӑҫпа савӑнма ҫирӗп сывлӑх тулли телей, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр вӗҫлеҫҫӗ саламне ҫыру авторӗсем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха саҫҫурса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ. Чун-чӗререн юратнӑ аннене, кукамая асаннене Елена Егоровна Спиридоновӑна ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче вӑл 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Анне Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хурапха ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шӗнерпуҫӗнчи вӑтам шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарта Чӑваш ял хуҫалӑх институтӗнче агрономи факультетӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ. Ҫав институтрах унӑн пулас мӑшӑрӗ те, юнашар Чураш ял каччи Николай Германович Спиридонов вӗреннӗ. Юлашки курсра вӗсем пӗрлешсе туй тунӑ. Малаллахи ӗҫ пурнӑҫӗ аннепе аттен питӗ тачӑ ҫыхӑнса пынӑ. Вӗсем иккӗшӗ те Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьская совхозра вӑй хума пуҫланӑ. Пӗрле ӗҫленӗ май аннепе атте яланах пӗр-пӗрне пулӑшса пынӑ, тӗрӗс сӗнӳсем панӑ. Ӗҫленӗ май анне ҫав вӑхӑтрах Мускав хулинче экономика факультетне пӗтернӗ, пӗр вӑхӑт экономист пулса ӗҫленӗ. Ӗҫӗсене тӗрӗс, хӑвӑрт, вӑхӑтра тума пӗлнӗшӗн пӗрле ӗҫлекенсене ӑнланса, пулӑшса пынӑшӑн, ял-йыша хисепленӗшӗн, ун пурнӑҫне ҫӳлти шая ҫӗклеме тӑрӑшнӑшӑн аннене 1984 ҫулта ял совет председательне суйланӑ. Аттене 1986 ҫулта Бичуринское совхоза ертсе пыма шанса панӑ. Аннепе аттене яланах хӑйсен ӗҫӗсене чи пысӑк шайра туса пынӑшӑн тӗрлӗрен хисеп грамотисемпе чысланӑ, анне ӗҫ ветеранӗ ятне илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Аннепе атте икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса пӑхса ӳстернӗ вӗсем пурте аслӑ пӗлӳ илнӗ, ӗҫ вырӑнӗсенче тӑрӑшаҫҫӗ, ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ. Аслӑ хӗрӗ Шупашкарта, вӑтам хӗрӗ Санкт-Петербургра, ывӑлӗ Мускавра ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен пурӗ ҫичӗ мӑнук. Халӗ анне Шӗренпуҫ ялӗнче пурӑнать. Шел пулин те, атте 2017 ҫулта ҫӗре кӗчӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра анне пахча ҫимӗҫ туса илессишӗн питӗ тӑрӑшать, кил хуҫалӑхра тӑрмашать. Ачисемпе мӑнукӗсем май килнӗ таран аннене пырса курма, пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Анне, сана пӗтӗм ачусенчен пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, мӗн пӗчӗкрен тӗрлӗ ӗҫе хӑнӑхтарнӑшӑн, йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерме пулӑшнӑшӑн. Ӑслӑ сӗнӳсем панӑшӑн, сӑпайлӑ, кӑмӑллӑ, килӗшӳллӗ пулма, пурнӑҫа юратма вӗрентнӗшӗн сана малалла та ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх, ачасемпе, мӑнуксемпе, тӑвансемпе, туссемпе савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Ҫавӑн пекех эпир аннен вӑтам хӗрне Ларисӑна ҫуралнӑ кунӗ унӑн юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче тата унӑн хӗрне Эльмирӑна юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ ҫитсе пыракан ҫуралнӑ кунӗсемпе саламлатпӑр. Вӗсене пурне те юратса, кӑмӑлласа эфира Татьяна шӑрантаракан «Анне сана юратса» юрра кӑларма ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем Александр ывӑлӗпе Лариса кинӗ, хӗрӗсем Оксанӑпа Лариса, кӗрӳшӗсем Сергейпа Наиль, ҫичӗ мӑнукӗ. Сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Сивӗ хӗлте ӑшӑ санӑпа чух Ҫиҫсе вылять питре йӑл кулӑ. Санран хакли никам та ҫук. Анне пулсан ҫак пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Анне сана юратса, юратса. Черетлӗ салам Етӗрне районӗнчи Ленинская искра хуҫалӑха кӗрекен Тукас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Юлия Михайловна Суховей ячӗпе. Ҫывӑх ҫыннисемпе тӑванӗсем, пӗлӗшсем ӑна сумлӑ юбилейпе саламлаҫҫӗ. Ҫирӗп сывлӑх, ырӑ та хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм, чун-чӗре ӑшши сунаҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен тӑван хуҫалӑхра тӑрӑшма тивнӗ Юлия Михайловнӑн. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр ҫулсенче мӗн кӑна чӑтса ирттермен пулӗ вӑл вӑхӑтри ҫынсем. Ҫиме ҫӑкӑрӗ, тӑхӑнма кӗпе-тумтирӗ ҫитмен. Ҫапах та малашлӑха шанса тӑнӑҫ пурнӑҫ патне туртӑннӑ вӗсем. Арканнӑ ҫӗршыва ура ҫине тӑратас тесе ватти-вӗтти кар тӑрса вӑй-халне шеллемесӗр тӑрӑшнӑ. Юля вунӑ ҫулхи хӗрача уйра ӗҫленӗ, хур качака кӗтнӗ, ҫав вӑхӑтрах килте ӗҫсене те ӗлкӗрсе пынӑ, ашшӗ-амӑшне пулӑшнӑ. Шкул пӗтерсен Етӗрне, Шупашкар, Красноярск хулисен стройкисемпе тӗрлӗ предприятисенче тӑрӑшнӑ. Утмӑлмӗш ҫулсенче качча тухса Ҫӗнӗ Шупашкар хулине куҫса килсе нумай ҫул Химпром пӗрлешӳре ӗҫленӗ. Унтан хула больницинче суту-илӳре вӑй хунӑ. Ҫемьене тӑрантарас, ачасене тирпейлӗ ҫитӗнтерес тесе час-часах икӗ ӗҫре ӗҫлеме тивнӗ. Ҫапах та чӑтнӑ, хуҫӑлман ҫирӗп хӗрарӑм. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та кил хуҫалӑхӗнче нумай тӑрӑшнӑ, хастар та пултаруллӑ ӗҫӗшӗн Юлия Михайловна ҫӗршывӑн тӗрлӗ наградисене, ӗҫ ветеранӗ, вӑрҫӑ ачисен медальсене тивӗҫнӗ. Икӗ ывӑлне Женьӑпа Кольӑна юратса ҫитӗнтернӗ. Вӗсем те амӑшне ҫав тери юратаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, вӑхӑтра ҫитсе пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Нумай ҫул Юлия Михайловна хӑйӗн чирлӗ мӑшӑрне тивӗҫлӗ пӑхса юлашки ҫула ӑсатрӗ. Шел хӑйӗн те сывлӑхӗ аванах мар пулин те вӑл мӗнпур чунтан вӑя пухса малаллах пурӑнма, Турӑ панӑ кашни кунма кунпа савӑнма тӑрӑшать. Республикӑри онкологи диспансерӗн иккӗмӗш хирурги уйрӑмӗнче сипленет хальхи вӑхӑтра анне. Больницӑн тӗп тухтӑрне Алексей Александрович Казакова, ун ҫумне Андрей Атикович Вазанова, уйрӑм заведующине Александр Валерьевич Чамеева, Алина Николаевна Семенова, Анна Александровна Захарова, Марта Владимировна Семенова медсестрасене, ҫавӑн пекех больницӑра тӑрӑшакан ытти ӗҫченсене пысӑк та ӑшӑ чун-чӗрешӗн, мӗнпур вӑйне парса чирлисемшӗн тӑрӑшнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса чунтан-чӗререн тав сӑмахӗ калать. Юлия Михайловна хӑйӗн ентешӗсем патне те Тукас ял халӑхне ваттисен кунӗпе саламласа ӑшӑ салам ярать, пурне те ҫирӗп сывлӑх, телей сунать. Ҫак кунсенче. Кӗҫех 80 ҫул тултаракан Екатерина Ильинична Орловӑна, Кристина Ананьевна Николаевна вӑл кӗҫех 100 ҫул тултарать тата Мария Знамеровскаяна ӑна кӗҫех 104 ҫул пулать, ҫуралнӑ кунӗсемпе саламлать. Эпир вара ачисемпе мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗсем Юлия Михайловнӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ӗмӗр-ӗмӗр парӑмра эпир сан умра юратнӑ ҫыннӑмӑр. Эсӗ пире ӑшӑ чунлӑ пулма, ҫынпа савӑнӑҫ кӳме, пурнӑҫа, ӗҫе юратма йӗркеллӗ ҫын пулма вӗрентнӗ. Санӑн чунна ыраттарнӑ самантсем те пулнӑ пулӗ. Каҫар пире, аннемӗр, эсӗ пурри пире пурӑнма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй парать. Эпир сана юрататпӑр, хаклатпӑр, сума сӑватпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, вӑй-халу нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнаҫҫӗ. Паянхи кун вӑл вара илемлӗ юрӑ чунна ӑшӑттӑр ҫапла саламлаҫҫӗ Юлия Михайловнӑна ҫывӑх ҫыннисем. Вӑхӑт туймарӑм сар хӗвел ана. Ӑсатса ярсам тӑванӑм ман каяс пулать. Ӑсатса ярсам аллуна парсам, укӑлча умне ҫитерсе ярсам. Ӑсатса ярсам аллуна парсам, укӑлча умне ҫитерсе ярсам. Санпала пӗрле пулнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ҫул курки ярса, хапхана уҫса, Ыра ҫул сунса, ӑсатса ярсам. Ҫул курки ярса, хапхана уҫса, Ыра ҫул сунса, ӑсатса ярсам. Ырлӑхпа телей сунатӑп тӑванӑм сана. Уйрӑлас пулать каятӑп ӑсатсан мана. Ӑсатса ярсам, аллуна парсам, вӑхӑтна тупса хӑнана пырсам. Ӑсатса ярсам, аллуна парсам, вӑхӑтна тупса хӑнана пырсам. Ӑсатса ярсам, аллуна парсам, укӑлча умне ҫитерсе ярсам. Ҫул курки ярсам, хапхана уҫсам, ыра ҫул сунса ӑсатса ярсам. Ӑсатса ярсам, аллуна парсам, вӑхӑтна тупса хӑнана пырсам. Вӑхӑтна тупса хӑнана пырсам. Хисеплӗ юратнӑран эпир юратнӑ аннене, кукамая, асаннене, тӑхлачӑна Красноармейски районӗнчи Ҫӗньял Чуракасси ялӗнче пурӑнакан Галина Федоровна Александровӑна 80 ҫул тултарнӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Галина Федоровна авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Канаш районӗнчи Малти Питӗкасси ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ашшӗсӗр юлнӑскер мӗн пӗчӗкрен ӗҫе пикеннӗ. 1968 ҫулта юнашар ялти маттур каччӑпа Виталий Александрович Александровпа паллашса ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Пирӗн анне нихӑҫан та пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑман. Яланах хастар, маттур пулнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫӗнче мӗн вӑйӗ ҫитнӗ таран Восток колхоз ферминче ӗнесене сунӑ, сурӑх пӑхнӑ, механизаторсене апат пӗҫерсе ҫитернӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та килте алӑ усса ларман, нумай ҫул колхозра вӑй хурса ӗҫленӗ, темиҫе хутчен те Хисеп грамотисене тивӗҫлӗ пулнӑ. Аттепе вӗсем ултӑ ача ҫуратса ӳстерсе пӗлӳ парса ура ҫине тӑратнӑ. Юратнӑран та юратнӑ аннемӗр, сана чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе, тус-тӑванусемпе пӗрле нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн чи хакли, хӗвел пек ӑшӑ ҫыннӑм анне. Ҫук санран ҫывӑххи тӗнчере, эс кӳретӗн кил-ҫурт илемне, юратса ӳстеретӗн пире. Эй, аннеҫӗм, пӗртен-пӗр анне, яланах эс ҫӗклен чӗрене, тайма пуҫ сана, тайма пуҫӑм, ҫук санран лайӑххи тӗнчере. Сывлӑм пек таса чун хавалне пурнӑҫна парнелетӗн пире. Эй, аннеҫӗм, пӗртен-пӗр, ҫӑлтӑр пек ҫутӑ ҫыннӑм анне, пӗр анне, яланах эс ҫӗклен чӗрене, тайма пуҫ сана, тайма пуҫ. Ҫапла саламлаҫҫӗ ачисем, вунпилӗк мӑнукӗ, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, тӑхлачисем, мӗнпур тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла Ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен. Тӗнчере ҫӗр чунма вара, вӑхӑт ҫитсен яла ҫавӑра.